2026 kum April tha ni 20 ni, Nipi khuavak ni, nisim tha an pan i thalakna tu Lai Thiangtho mun Khang Tangthu khatna a lian 17, a no 16 pan 22. Taciang David kumpipa sia Topa ompuina puanbuk sungah pai a, to in thu ngen hi. Topa Pathian awng, kei tung ahi zong, ka innkuanpuite tung ahi zong, nong septe ka kiphu ka kilawm bua hi. Tua hi napi tu-in a tamzaw lai-in nong sem hi. Maisangah ka suan ka palte a tu dong kamciamte nong pia zo hi. Topa Pathian awng, nangma in kei milian khat bangin nong thupi vawt zo hi. Bangdang hong ci thei lai tu khi ziam? Na nasempa kei nong he mama a, ahi hang nong upat lalai hi. Hih bangin nong hina sia kei a tuin na deina le na tupna om a, maisangah ka letna tu nong lakna hi. Topa awng, nang tawh a kibang kuama om ngawl hi. Nang mabeh Pathian na hi hun lam kong he tawntung zo uh hi. Nangmah aituam mite hong suak tuin sila pan na suatak Israel mite tawh a kibang leitungah minam dang om ngawl hi. Amaute tungah a lamdang na liante na vawtna tawh leitung bupah na minthanna kizel hi. Egypt panin na mite suata a, amaute mailam a nawt ciang minam dangte na notkiak hi. Israel mite a tawntungin nangma mi tuin na vawt zo a, nangma Topa in amate i Pathian na suak zo hi. Topa Pathian, kei tung ahi zong, ka innkuanpuite tung ahi zong, nong septe ka kiphu ka kilawm bua hi. Khang Tangthu khatna a lian 17, a no 16. Kiniamkhiatna tawh ki-apna. Vanlenghawl pilot khat le a tanu in Alaska ngam Soldotna khua pan ngam sung en kawkuai tuin vanleng tawh leng uh hi. Amate vanleng no sia a thetna tu mun thengngawl in bo hi. Tua mun ah a om pilot tam mamate in vanleng bo sia zongte uh a, Terry Cox min nei pasal khat in a khahbel ciang tuikhalsa tuili tungah a lang kikhumsa sia mu hi. Innkuanpui thumte in vanleng tha tungah nai tam mama sung ding uh hi. Amate thum sia haingawl in National Guard te in suatah hi. Cox in kiniamkhiatna tawh midangte a tu a hun le a thahatnate kipia a, nuntahnate suatah hi. Ama in kiniamkhia in, keima in tua vanleng a mu masa khat hi beh khi hi, ci hi. David kumpipa in Israel mite a tu kipiakkhiatna tam mama nei a, a ngalte simsah in suatah hi. Tua zawh ciang kamsangpa Nathan tung pan ama khangngui sung panin kumpi ngam khat a tawntung kiphut tu hi, ci a, tasia Christ sungah tangtungin kikhuang khim hi. David in kiniamkhiatna tawh zoki a, Topa Pathian awng, kei tung ahi zong, ka innkuanpuite tung ahi zong, nong sepnate ka kiphu ka kilawm bua hi. Ama nuntakna sia Pathian i tupna tawh bitphuah ahina he a, Pathian in suahtahna le tatkhiatnate David a tu le a mite a tu vawtsah hi. Jesu in ama le ama kiniamkhia in eite a tu a nuntakna a hingtangin hong kipia hi. Eite hong hu bangma in eite theampo zong midangte a tu kiniamkhiatna tawh kipiateh tawng. Bang hangin Pathian mai-ah kiniamkhiatna in thupi mama ziam? Midangte tungah kiniamkhiah in ki-ap lehteh bangbang hi tu ziam? Hong it Topa Pathian awng, nangma le midangte tungah kiniamkhiahna tawh ki-apna hong neisah in.